elders of the community early in the morning, seeking the blessings of the Almighty God, Brai Shivrai, for the successful celebration of the festival, which is followed by feasting and merrymaking through traditional songs, dance, games and sport, in which people of all ages and sex participate. Ladies and gentlemen, that was a brief presentation on Busu festivals. It is one of the most important dances of Nagaland, which was traditionally performed during important feasts and after successfully headhunting expeditions. It is also invoking the spring season is the beginning of all new life. They dance and rejoice with unity. Performing the Wangala dance. Buni yaung ha rimin ni lai aba dong ma. Nishi ready ja hi dong khade ham nang mu thi asa la du. Isor bhal din, khushi din, ama khan ke amar Kachari community Busu Festival 2023 manibole dia nimite khushi laga festival salam sob ke di ase. Aru apnar post harvest festival etia mania etu aru dangor Isor para blessing di kena aha din te bi dangor para apna festival tu loi jabo lage koi kena amar prarthana kuri ase. Nagaland, ama khan state choto ekta ase, hoile bi ama khan laga kiman tribe ase aro sub tribe ase, etu nijer nijer tradition, culture aro customary etu cholai kena ama khan identity rakha nimite sob ke congratulation di ase. Aji nishina amar etu Dimasa Kachari aro Mech Kachari milai kena festival lua etu ami bi yate invite kuri kena juk lua para khushi janai ase. Ama khan Angami laga festival bi etu February 25th to 27 thakibo. Kintu apna khan sob jane, Nagaland laga state general election announce kuri dise. Etu para election code of conduct tu ahi kena aji yate amar logote dangor minister, advisor, MLA ahai bole thaka khan ahibo para nai. Aro party laga kotha nakobi koile to nakobo, kintu manu bi juk dibo nalage. Enaka code of conduct thaka nimite mon dukh kotha ase. Kintu on behalf of all of us, festival laga, Bisu festival laga salam janai ase. Aru khushi din etu te ami aru amar entourage ama khan ahi kena apna khan logote khushi din mani bole ahise. Apna khan jane, Nagaland is a tribal state. Aru tribal sob manu alag alag, dangor hobi, choto hobi, sub tribe hobi, nijer festival ekta thaki kena related to agriculture. Etu festival loi, etu nimite ama khan state laga naam ekta dia tu Nagaland, Land of Festivals. Aru etu sob nijor nijor jaga te apnar tribal festival lobo. Aru pura Nagaland culmination etu festival kora tu Hornbill Festival. Etu amar Kisama Heritage Village pra festival loi. Etu pra Land of Festival koa tu ekdam manu ke hunile sabole mon hoa aru iman tribal alag alag tu kinaka milai kena etu thaki ase. Aru ama khan manu laga imitation lua nimite manu ahi kena ama khan sabole nahibo. Kintu ama khan tu ekdam identity aru ama khan culture, tradition, ama khan laga dance, songs, music, ama khan dressing, ama khan laga kha lua, etu tu alag ase. Etu nimite tourist Hornbill Festival thaka para bishi bishi ahi kena etu tourism industry tu uthai ase. Khali etu bhal din dangor din ahile manu hotel booking kora thakibole etu jaga napai kena dukh pai. Etu para Airbnb etu laga company loi kena apnar ghor te ekta duita room tu guest logote dibo parile etu apnar room spare kuribo pare aru host kuribo pare. Clean bedroom, bathroom aru bed and breakfast. Etu dile toh apnar tourism logote enaka facilities ase, ami room dibo paribo koile apnar address, telephone number etu dile tate para sob online booking kuri kena ahi jai. Khali etu nohoi, etu tourist tu ahile tai khan nijer tent loi kena thaki jai. Etu sal ami dikhise, etu North East laga motorcycle etu club, tai khan tu Nagaland te ahise. Aru bishi ahi jai ase, etu nimite Kohima te thakibo nwari kena Dimapur te thaki jai ase. Konoba jai kena dikhise na dikhia nai, ami ke invite kurai kena ami jaise. Nune Resort te, rubber plantation te more than 2000 bikers etu ahi kena participate korise. Aru ek din te 100, 200 to eni Kohima jai aru birai. Enaka jaga napa nimite bishi nahe, kintu enaka popularity ahi jaise. Aru yate amar Dimasa Kachari aru Mech Kachari khan participate kora nimite etu khushi paise. Aru etu para amar tribal leaders khan logote hunia tu 16th Bisu Festival, mane etu festival recognize kura, restricted holiday dia, etu para improve hoi ase ama khan laga. culture preservation, etu janai kena ami bishi khushi ase. Aru ami khobor bi paise, amar Mech Kachari khan etu recognition dia nai. Etu nimite sob tribe ase, hoile bi etu tai khan bi di kena ekeloge te festival lobo, ekbar Dimasa khan lobo, ekbar Mech Kachari khan lobo, enaka kuri kena mili jabo, enaka harmony thaka tu khushi paise. Etu bhal time ahile etu sai lobo. Kile ama khan etu cultural tu protection tu paise koile, British buga manu khan amar Naga Hills te aha time te, etu London para, British Parliament para, etu ama khan Protection Act pass kurise de, Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 de, etu any tribals manu khan ke protect kuribo lage, aru khushi khushi jabo nware. Khali Naga khan nohoi, dusra tribal khan ke bi protection dise. Etu para ahile tu kile Inner Line Permit loi koile tu British Parliament para Inner Line Regulation Act tu pass kurise tu. Aru Nagaland te state pa 16 point agreement te 1960 te agreement sign te number 16 tu British time laga protection dia tu state dile bi etu cholabo koa tu Government of India manise. Etu para Nagaland te etu cholai thakise, aru bahar para manu aha khan tu amar mati, ghor, immovable properties tu kinibo nware. Tai khan lease lobo lage, pare, aru business ki kuribo lage, kintu etu local khan laga, etu dusra khan etu lobo nware. Enaka protection dise. Etu para ama khan etu dangor benefit paise, aru sob khali apnar Dimasa Kachari nohoi, Mech Kachari nohoi, pura Nagaland. Aru Nagaland laga etu sai kena dusra bi amar state bi Inner Line Permit dibo, ama khan bi etu tribals ase koi kena, ako Mizoram khan bi paise, aru enaka hoi kena yate Manipur Hills khan bi paise. Meghalaya etia mangi ase, kintu etia tok pa nai. Enaka ama khan special protection provision dise, aru ama khan laga culture, etu tu British thaka time te bi local administration tu chua nai. Etu nimite ama khan khushi pa lage, khushi pabo lage. Aru nijor nijor identity, culture promotion kora, etu tu your responsibility. Aru government laga modot lagile tu government tu dibo lage. Etu ama khan right ase. Yate Dimapur te Dimasa Kingdom, apna khan photo ekta frame present ami ke dise, etu laga photo dise. Etu tu dangor meaning ase. Aru raja yate kingdom thaki kena jaise, aru aji Naga manu occupied korise. Kintu ami hoile bi, Naga konoba dusra hoile bi, we should respect the historical truth, the rich culture tradition and the historical kingdom of ruins. Etu khan tu ama khan respect kuribo lage aru protect kuribo lage. Etu para yate ama khan milai kena jabo aru apna khan bi etu ekdam kon jaga te apni pare kuribi, kon jaga te government laga protection lage, modot lage, etu bi kuribo lage. Yate Nagaland te minority ministry para poila khali Niuland te hi recognize kurise. To ami fight korise, Niuland nohoi kena kam se kam Dimapur district dibi na, ena koise, kintu nohole Nagaland tu pura minority ase, etu para sob cover kuribo lage. Etu koi koi thaka tu only last year we got recognition from the minority ministry that whole Nagaland will be declared as a minority area, tribe khan. Etu para etia tate para tribal affairs laga fund aha nishina minority laga ministry te bi enaka ahibole ase. Etu para particularly amar yate Dimasa Kachari hobi, Mech Kachari hobi, nohole apnar Garo khan bi hobi, enaka minority Kuki khan, enaka khan sob special protection pabole etu hoi jaise. Etu para etia to election ase, dangor kotha nokobo, kintu apnar khan ke first opportunity loi kena apnar khan laga uplift kuribo lage, etu mon te ase. Apnar khan jane, etu festival, amar khan tribal festival to, we are agrarians. Amar khan manu population to sob kheti bari kora manu ase. Amar baba bi kheti kora manu ase, ami bi kheti kora manu ase, aro apna khan bi teneka ase. Aro village, bosti, bosti para hi ahise. Amar khan poila town thaka nai. Aro nijer jaga jaga te agriculture korise. Aro world te saile toh amar khan ekta lesson paise. COVID-19 pandemic aha toh lockdown hoi kena etu bahar te bi jabole nware. Aeroplane bi na birabo, train bi na birabo, highway khan sob bon koribo, town bon koribo, nijer nijer jaga te thakibo lage. Etu hoile toh amar khan kam se kam dusra dangor factory kiba nakorile bi agriculture products etu khan toh self sufficient thakibo lage toh. Kile UP, Bihar, Haryana para amar khan dhan san loi kena khabo? Etu nimite amar khan etu festival mania laga meaning toh Bible te bi koa nishina, "Thou shalt eat from the sweat of thy brows." Apna kam kuri kena pusna, etu para apna pet palibo. Enaka koi dise. Etu para, etu post harvest ase, aro bumper harvest koi kena festival mania. Etu toh dangor kotha ase. That is your hard labor. Apni kam kura, bijon dia laga goti. Kintu kunuba kam na kuri kena, manu para dhar loi kena festival manibo koile toh, maybe you don't deserve. Enaka bi hoi ja. Etu nimite amar khan kam korile Isor bi modot koribo koise. Etu para amar khan sob manu work culture rakhi kena kam koribo lage. Aru tribal tu amar khan Government of India para amar khan ke protection dise Article 371A para. Etu parliament te issues olaile bi, etu amar khan logote culture, tradition laga against jale etu nakuribo koa laga ekta example ase. Etu rural local bodies, pura India te hoile panchayati raj etu cholai. Kintu panchayati raj tu rural, gaon gaon te etu amar khan Nagaland tu village council, customary court, aru amar khan tradition para kam kore. Etu para Nagaland tu etu panchayati raj tate tu amar khan ke Nagaland tu exempt kurise tu. Etu law tu Nagaland te applicable nohoi koi kena protection dise. Kile etu bhal tradition ase, British bi etu disturb kora nai. Aru Government of India niche te ahi kena state pai kena thakile bi Etia tok ama khan ke protection di kena, etu ama khan ke exempted from 73rd Amendment of Rural Local Bodies. Kile panchayat te hoile to apna khan newspaper, radio te dikhi thake, tai khan laga hoile same system election. Election tu panchayati raj te election kore. Kintu ama khan tu itu niyam nohoi, ama khan tradition tu village council bachibo kole not election but selection aru with transparency. Etu election time te, general election, state election te ahile, etu sob nimite eke ase. Aru etu democracy laga niyam ase. Aru secret ballot dia para corruption tu ahi jai, jhagara hoi jai. Kintu ama khan tradition tu duita tinta contest kurle bi ama khan laga niyam tradition para amar laga support kiman ase aru tai laga support kiman ase, enaka hoi kena face to face hall ekta te nohole enaka jaga te thaki kena head count na logabo, kon laga support bishi ase etu hi ginti kuri kena kuribo, aru kon tu bishi ase etu laga office dibo. Aru etu jo, etu manu laga supporter bishi hoise, etu nimite tai hi ama khan laga council chairman kuribo de. Aru khel para bi ekta member ahibo, enaka koina milai loi. Etu nimite nohole ama khan village council tu election, postal ballot, etu laga shuru hole tu village council bi ruling aru opposition jhagara shuru. Ha? Etu nimite amar tradition tu enaka nohoi. Village laga aru community laga kile jhagara komti ase koile ama khan tradition para election naloi.